Ya, digarezit ac'hanon, me zo gant va pozioù ar ganaouenn. Bah me zo kozh bremañ ha n'eo ket aes derc'hel soñj eus an traoù. Ha pa lavaran mat eo ar ganaouenn nevez-flamm, skrivet 'm eus an mintin-mañ. Me 'oa o klask prederiañ ha soñjal perak e plij din kement dont d'ur veilhadeg bennak amañ e Breizh. Hag ar mennozh a zo deuet din eo e-giz gwechall en ti-feurm e-tal an tan gant va zud-kozh. Hag e-tal an tan e veze kontet istorioù, e veze kanet hag e veze c'hoarzhet. Hag er vuhez vodern hiziv en deiz e tremen ar re yaouank o amzer o sellet ouzh skramm ar pellgomz. Ma me zo deuet gant dale amañ peogwir ne gavan ne gavin ket ar sal peogwir ar pellgomz a oa chomet er gêr. Setu. Me zo vont da lenn deoc'h ar pozioù rak e ouzon mat a-wechoù pa ganan Va brezhoneg din-me n'eo ket ar memes brezhoneg a-wechoù. E-tal an tan, e-tal an tan, ar gwir buhez, e-tal an tan, istor karantez, e-tal an tan, peoc'h ha sioulder, te ha me, me ha te, e-tal an tan. War an douar patatez-mañ, drougrañs ar feulster, eneoù kollet, kalonoù torret. Ret eo prenañ ar madoù-mañ. Pelec'h emañ ar frankiz ? Pelec'h emañ al levenez ? E-tal an tan. N'eo ket komz war ar skramm, sellomp an eil d'egile, derc'hel dorn ar familh a zo ret. Ret eo bevañ evel gwechall, enaouiñ keuneud an esperañs, azezañ asambles e-tal an tan. Sed amañ familh mab-den. N'omp ket graet da vezañ hon-unan. Kalonoù digor, divrec'h digor. Pelec'h emañ warc'hoazh ? Pelec'h emañ an dazont ? E-tal an tan emañ. E-tal an tan ar gwir buhez, e-tal an tan istor karantez, e-tal an tan peoc'h ha sioulder. Te ha me, me ha te, e-tal an tan. En war an douar patatez-mañ, dougrañs ha feulster, eneoù kollet, kalonoù torret, ret eo prenañ ar madoù-mañ. Pelec'h emañ ar frankiz ? Pelec'h emañ al levenez ? E-tal an tan ar gwir buhez, e-tal an tan istor karantez, e-tal an tan peoc'h ha sioulder. Te ha me, me ha te, e-tal an tan. N'eo ket komz war ur skramm, sellomp an eil d'egile, derc'hel dorn ar familh zo ret. Ret eo bevañ evel gwechall, enaouiñ kunud an esperañs, azezañ asambles. E-tal an tan ar gwir buhez, e-tal an tan istor karantez. E-tal an tan peoc'h ha sioulder, te ha me, me ha te, e-tal an tan. Sed amañ familh mab-den, n'omp ket graet evit bezañ an-unan. Kalonoù digor, divrec'h digor. Pelec'h emañ warc'hoazh ? Pelec'h emañ an dazont ? E-tal an tan emañ, kanit ganin. E-tal an tan ha gwir buhez, e-tal an tan istor karantez, e-tal an tan peoc'h ha sioulder, te ha me, me ha te, e-tal an tan. Ur wech ouzhpenn. E-tal an tan ha gwir buhez, e-tal an tan istor karantez, e-tal an tan peoc'h ha sioulder, te ha me, me ha te, e-tal an tan. Trugarez deoc'h.